Koji ćemo pjevat. Nešto se osnažila. Tu ćemo pjevat. Ajde. Nećemo. Sjedi dole sa čiva, skuvat ruče. Sjedi samo dole na konj. Na konj. Sačiva. Čiva da kuva ruča koda. Sjeti tu. Tako. Bravo. Sjedi Mero u krila. Eto gdje ona pade. Sjedi tu. Sad skrenula glavu. Tako. Gdje si otišla? Sad moraš stojiti kad bi mogla sjela. Na šator. Tako. Kad bi otkrivi glavu. Tako možda stjeti. Sjed na ovaj jastuk. Neće da padne i dole iza šatora. Eto, pala si i još šatora. Eto, pala i šatora. Ne ide, kako da ne idu da ti vas. Eto ga. Šta to bi? Jastuk ima prevrne. Da ima sad namjestit. Tako. Nešto ima pokvarila na kišator. Sad pozadi. Pa da prevrne. Nek tu ne ide po šatora. Ko šatora nek.